Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru kitai lemai tu menyadi au aaa nama pengawa kitai lemai tu ngarap ke mujur utai kereja kitai ujung minggu tu tadi menyadi au. Tadi mega aku ngirum tusun 35 enggau 36 tu 37 nya iya tiga tusun. Hahaha. Pama meh kena kitai beperindang pangan diri. Pia mega aku bisi nganjung ensera bujang kerimpak labu ensera lama nya menyadi klasik ensera nya. Huh. Kala mega enda pansut ke ba radio taun uhh berapa puluhan kelia ensera nya. Rugi ti kita enda ninga. Em aram kita nyambung ba tusun ke 37. Tudah igai enggau kelemayang mandai ke ngambi bangkai sedadu Raja Bulan nya tadi nah. Ada desan seduai iya. Mupuk ngagai baruh langkau orang ke dulu ke endur seduai iya belalai dulu tadi. Nya meh seduai berunding mekeni ketua enggau tua ka pia ko tudah ajung. Ih tempalung ka. Nyin buai ke parung kin. Nya meh seduai telalu nikau ke melat ke tubuh munsuh nya tadi. Ka pa kunda jaku nya munsuh pama utai dibunuh. Laban seduai ke nguna gari nya. Nya. Nya meh duduk seduai dibaruh langkau nya tadi. Kadang-kadang dek ninga seduai derut kuruh orang ke empu rumah nya. Tang mu orang nadai ninga seduai iya panjung segi tanah orang berantu. Dia deh tudah igai enggau ajung lalu berunding. Nama meh tuju tua tu beketu pia ku jaku. Kini tunga pejalai tua datu. Ih aram tua nyin ngulu bala sedadu Raja Bulan. Nadai meh sida ngelala. Ilang tu tu tinggal ke ditu. Nya alai tudah igai lalu ngali tanah ba baru rumah. Bungkus udah manah lalu ditepu dia. Ngambi kena berupai endar. Nya alai ilang bala sedadu raja da kena betangkin seduai iya. Nya meh seduai mupuk. Endang tebaka orang bukai, orang enda mengelala seduai iya. Duai enda mengelala orang. Tang ngitah kediri empu ke orang balas dadu raja meh. Nya aja chara. Au, leka kitai seduai iya pengawa ulah seduai nya tadi. Nyu pagi dari kitai ngenang peninduk pendiau tudah Simba enggau Burai. Nyentuk ke pagi endang enda tinduk seduai iya. Laban ke nyunda begulai pendiau. Simba bilik kediri, Burai bilik kediri. Kebuah tudah bini Raja Bulan kena ngasuh seduai begulai kitai enda nemu. Engka ngambi kena berandau mega nya kini. Nadai kitai nemu. Iya ga pagi nya tumu endar ga orang ngerak seduai deh. Ngasuh datai ngagai bilik tudah Raja Bulan. Em iya ga enggau bini iya din. Ke nya ku reti iya. Datai din endang tepeda tudah Raja Bulan. Buk panjai chelum ragum mega chelum. Nasit enda buban. Ti buban mat nyu baka pendiau aki Raja Genali. Aa. Datai dia nya men seduai meda tudah Raja Bulan enda ga tajai gamal. Badas gamal Raja Bulan. Au ngipak ke nama iya. Bini iya manah mah bajik. Enda nunda ke pendiau diri empu ke ka ngakal ka nipu ke ka melit ngeluit tudah kumang enggau lulong dipanggau libau. Enti nitih ke hari peda tak nadai endur mantah tudah bini Raja Bulan mereti ko agih gamal. Tang enda nemu nama kebuah kepapas kedua iku nyin. Tusah ga kitai ngai ke nadai ke ensera ne menyadi au aaa lak ke lak ke. Nya meh bini Raja Bulan lalu bejaku enggau dua iya. Nyadi udah tu lagi kitai lalu ngelawa endur ke patut ngereja pengawa. Laban seduai di madah sigi enggai betangguh. Nya alai sepengudah tembu kitai lalu mupuk kin. Pia ku bini Raja Bulan bejaku enggau seduai iya. Lalu makai utai ke dempa mega bisi nya utai disuap bini Raja Bulan nya disuap seduai iya. Nya utai dijengkau siku nya, nya mega dijengkau seduai iya. Enggai nyempelah, enggai nyengkau utai ke bukai. Nya alai tembu ke ngintu diri empu pagi nya. Lalu mupuk mega sida sebuat ngelawa langkau ke endur orang nganjung tajau demalam. Nyadi, tudah Ajung enggau Igai laban ke udah begulai enggau bala sedadu Raja Bulan ba jalai penama. Endang temeda duai iya. Meda rek ngemai Simba enggau Burai. Te Simba enggau Burai ukai ngelala duai iya agi udah ngena ngepan nya. Enggai menyadi bepadah da menyadi orang ke ninga. Nya alai seduai tu enggai nyadi te kelalu jauh endar. Lebuh ke mansut kediri empu ari meligai raja dia ada dipeda. Tudah bini Raja Bulan nayuk bala sedadu bukai ngasuh sama enggau nyempulang sida ke bejalai. Nya meh tudah Ajung enggau Igai engka enda jugau. Ni lah ngelak ke orang ne. Nya pengawa seduai iya kai bisi pengawa bukai dah. Enggau ga seduai orang ke baris bejalai ngulu ke bini Raja Bulan ngulu ke Simba enggau Burai. Oh pejalai sida tadi dah napat ke langkau. Datai da langkau din nya alai lalu disila dikeba ke mua pintu. Tudah Ajung enggau Igai enggai enda ampit cherita nya seduai iya. Duai terlalu musin ke belakang ngagai lubang ke endur seduai ke ngelilik demalam. Ditemu seduai nya endur. Ka nemu dah, ka nemu nama pengawa ke dalam nyin. Nadai duai ka jugau, manah ga bekenya. Nya mah bala jejaga ke bukai endang tak deluar dia nya, enda enggau tama. Nadai siku enggau tama. Semina sida tiga iku aja dalam bilik nya. Nya. Dia deh bini Raja Bulan lalu ngelalu ke penatai Simba enggau Burai. Lebuh sida tiga ke sama dia, nya mah tudah Burai enggau Simba malik kiba kanan. Palik kia pu mayuh enda perengka palik ke atas ke baruh. Tenadai ke nadai utai ke dia. Tang mah munyi ku jaku aku ke ba tusun ke siti sehari nya. Simba enda meda nya baka ke lebuh ke debai dalam mimpi. Enda sama. Nadai sebaka. Pintar bini Raja Bulan. Nemu aji dipelaba ke. Nya meh dalam ati tudah Simba enda tau enda bejimat tu enda sama enggau utai ke udah dipeda dulu. Ooh. Nya nya utai ke nyadi. Nya melebuh seduai ke berati sama bela meda mulut asai ke dikunchi enggai nyadi bejaku. Taja pen mata sama bela malik pangan diri. Enda ulih bejaku seduai dalam nya. Huh, tau endar. Bisi ati ka nyebut ka ngerara tang enda tesebut enda terara kah. Nya baru ninga tudah bini Raja Bulan lalu bejaku munyi tu agai seduai iya. Tu mendur ditu meh perengka endur nyura ubung ditu semua ditu magang-magang. Nya ba tajau empat igi nya endang udah disedia ke nya kena ngechat ubung diri empu. Pemilih nadai salah ti aku milih enggai nyadi. Nya alai seduai memilih ni bagi ka dikena. Pia ku tudah Raja Bulan, ukai bini Raja Bulan, nunjuk ke empat igi tajau ke dibaruh nya. Meda tudah bini Raja Bulan ke nunjuk ke tajau nya. Nya meh tudah Simba enggau Burai lalu nyemak tajau nya deh. Lalu dangkat ke seduai iya tudung rangkup tajau. Nya alai ba tajau keterubah dipeda seduai iya chelum. Udah nya ba tajau kedua dipeda seduai iya mata kuning chura ke dia. Udah nya ba tajau ketiga uhh dia seduai meda nya mirah lalu ba tajau keempat dipeda seduai iya gadung. Nya aja iya menyadi. Kingat kau, chelum, kuning. Mirah enggau gadung. Linsu ke dalam tajau nya. Da nya baru tudah Simba ngasai ke mulut iya ulih dibuka bejaku semudah ke ngebak ngebak ke tajau nya ngerebak ke nya. Tu aja da kena kitai wai. Au nya aja meh kena kitai. Tang ti nya enda chukup bisi ga tiga iti nya ba tingkat atas nya. Pia ku bini Raja Bulan bejaku. Malik tudah burai enggau Simba ke atas ke amat bisi meda tajau tiga igi agi. Dengkah atas agi nya umbah iya ulih jengkau. Tang umbah iya manggai ke menyadi besai ga tajau nya ba orang lelaki ke ngesan tajau. Ulih nya dikerebak ke menduai kini. Ulih. Enda salah. Dikerebak ke seduai iya tajau keterubah peda seduai nyu baka ai amat. Baka ni ku ngena chat nadai utai dipeda. Dikerebak ke seduai baru ba tajau kedua dia duai meda chelum. Eh. Baru adin bisi ke chelum tadi. Nama le chelum tak dua igi tajau. Dikerebak ke baru ke tajau sigi ke mua hari ke pengujung. Dipeda seduai burak linsu nya. Nadai entu tak guna endar ke burak tepi aku dalam ati. Enggai enda enggai sida empat ke baruh nya meda pilih. Huh. Nya alai duai lalu nyurut kediri empu semudah ke ngerebak ke tajau nya tadi. Semua tajau lalu ditudung magang. Nya mah tudah bini Raja Bulan lalu bejaku enggau dua iya. Nyadi laban seduai ke temuai, aku bebasa ke seduai. Seduai di memilih ni ke ka dikena. Nadai milih, sama tau dikena. Empat igi tajau da baruh tu enggau tiga igi tajau da atas dia. Pia deh ku jaku tudah bini Raja Bulan. Nya. Ooh amat tu. Badas badas atur tu pia ku tudah Burai nimbal bini Raja Bulan. Au badas meh tu sama tau ngena ni ke deka ati diri empu. Pia deh ku jaku. Aku ngena nya nadai ke bukai. Sama ba bilik tu bekena ke nya tang atur iya. Enda tau meda pangan diri ngambi kena nunda. Laban tu endang segi belaban bepekit taja enda bebunuh menyadi nadai bebunuh. Aaa. Au setuju ga kenduai setuju pia ku Simba. Manah nya. Nyadi ngan kenduai chara kenduai ga ngedi chara ngedi ga wai. Badas ga baka nya. Iya baka ni ku atur tu diatu dah. Lambar ubung bekeni. Lambar ubung bisi magang da sedia. Endang enda dasuh ngemai. Nya alai nadai mekat ini seduai da Panggau Libau ngasuh ngemai. Enda. Aku magang nyediaka. Pia ko tudah bini Raja Bulan. Huh. Ditunjuk kia ubung. Em. Nya men seduai meda amat nyu burak magang nya empai delinsu. Sebaka meh magang pemandai meh. Pia deh ku jaku. Au meh. Nama lalu berengkah kitai tiga tu? Ih nadai salah pama duai deka berengkah tang bisi angka. Sepengudah babi meruik keterubah lemai nya menaka seduai. Udah nya baru aku nyambung nyentuk nyentuk ke tengah malam ngaku ndai bul lama. Pia ku tudah bini Raja Bulan nya semaya sida iya. Au. Hahaha. Engka nya lalu berengkah menya menyadi lagi aku nyambung baru. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih.